Bukan, bukan. Ya, beli lima. Nggih, nggih, nggih. Tegak udah, tegak udah, bos nih. Tegak, tegak dalam nih. Ini menanda harus dari luar. Langsung ke belakang, langsung ke belakang, langsung ke belakang, langsung ke belakang. Dokter langsung ke belakang. Oke, oke. Sabar. Tangan, tangan, tangan. Di mana, di mana, di mana, di mana, di mana? Kanan kiri. Buka, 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 buka. Apa ini kan? Cokor, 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 cokor. Nah, nah, ya. Inggih, titiang nunas niki ring para sami. Pergelangan kaki, pergelangan kaki. Niki di bawah aja taruh, di bawah taruh. Nah. Mangda keluar gitu pun. Sami mangda keluar. Sané wénten ring kalangan wantah sané masihan. Titiang nunas yang berjalan, mangda sida. Atur mangda sida keluar ring kalangan pun jebos. Malih pisan titiang nunas ring angga pecalang, mangda sida ngaturang semeton pun di luar. Sané wénten ring dalem wantah sané masihan. Sareng sami niki, wantah sané masihan wénten ring kalangan. Nika termasuk penyandang nika, penyandang. Nunas banget, nunas banget. Mangda keluar. Cukup semua. Keluar kan? Malih pisan nunas ring angga pecalang mangda nyarengin nika, né dados ring kalangan wantah sané masihan. Pun ngénten keluar pun. Situ, situ. Tiang nunas ring sekaa bleganjur. Besenang, dumun, benang, dumun, benang. Tiang nunas ring sekaa bleganjur. Benang, dumun, benang, benang, dumun. Sané nampek rika ring pajalan, mangda sida ngaturang sekaa bleganjur, mangda benang, dumun. Ring bleganjur, mangda sida benang, dumun. Jogod wénten bola. Ampun niki, ampun. Awas, awas, dupa, awas, dupa. Ke lebar dibuka. Ini di belakang, di belakang. Ini oper di belakang. Titiang lungsur ring Ratu Ida Dané sareng sami, tios sané ring panyanggra, titiang lungsur manut, mangda medal dumun abos-abos. Iring mangda becik, becik mangkin dumun mangkin bos-bos iki. Lungsur titiang pang banget. Iring, iring, melinggih dumun sami. Nunas, nunas, iring, mangda becik, mangda becik sareng sami. Inggih. Titiang lungsur pemamit. Ampun, ini pada menunggu bos-bos. Iring Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun prasida puniki inggihan nyinahang dreda baktin iragané sareng sami majeng punika ring Ida Betara Bebali sané kantun ngadeg iriki ring pura Kahyangan Jagat, iriki ring pura Sapuan Bali. Ngiring puniki iraga sareng sami nunas ica ngrastiti bakti. Gumanti punika mangda sada iraga nemu punika sané kabaos karahayuan. Pamekas ring Ida Betara sami, Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk muncaran panganjali umat. Om Swastiastu. Sekarang berbeda dong. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané wangun titiang. Nggih, nggih, nggih. Rahajeng ring Iratu Sang Maraga Pandita, Iratu Sang Maraga Sulinggih, sané dahat suciang titiang. Taler ring Iratu Sang Maraga Pandita, sané wiakti banget baktin titiang. Taler Ratu Ida Dané sareng sami sampun wiakti. Aksi titiang, tur titiang puniki pangrauh Ratu Ida Dané napak saking las-las karya puniki inggihan napak jaga nangkil puniki ring bepadan Ida Betara sané banget wiakti tresna sih titiang. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami. Ngiring puniki sareng sami iraga nunas ica, nunas ica napi? Nunas ica punika ring bepadan Ida Betara, nunas ica pang selamat seger. Nunas ica, nunas mapangedih ica gedeg, ngidih iraga gedeg, pang sareng sami punika iraga nyidang gedeg pakenyung, sakalak sagilik, salunglung, sabaya, antaka gedeg pisan. Nah, duaning pinunas pangluncuran raga sareng sami puniki ring Ida Batara sami pamungkas sané ngadeg iriki. Nunas ica mangda slamet sareng sami. Ngiring sampunang iraga jagi madué kayun iri, madué kayun dengki, madué kayun lulap sareng semeton. Yén wénten semeton sané madué, ngiring support, bénjang pungkur sira uning saget ngwénang ida dané kapakéwuhan. Danganang antuk nang mapinunas, nyelang kadi punika. Sampunang iraga madué pikayunan sané nénten patut, iri, dengki, delik, nika sampun sané kabaos liat. Uya ja liat punika iraga bakal ngrasana malajah dini ditu kadi punika boya. Inggih punika wantah parilaksana pikayun kah punika. Nah, yén kadi punika pinunas pangluncur titiang Ratu Ida Dané sareng sami. Nunas titiang mangda urusan iraga mapakadi sané tan becik. Urusan iraga marah ngléak. Iring iraga sareng sami mlajah ngléak, kan? Yén léaké bakat-bakat lajeng, léak sané betos léna, ak ngadi aksara. Yén sampun raga léna ring aksara, patut iraga léna ring merta. Léna sing aran engsap, aksara sing aran merta, yén suba raga engsap ring merta, pang tan nyaknang bangkén kutluk di jalané kadén mangda lolos, kan. Ngiring aksarané liak, tadi kabaos liak. Li sing aran lingga, ak sing aran aksara, ngiring nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi pamekas ring Déwaning Usada, ring Ida Sang Hyang Suwina Déwa. Ida tunasang pang banget. Yén iraga kamajan liak, ya seken-seken nyelah aluh pan. Tunasang ring Ida Sang Hyang Mercia Guna iraga tunasang. Kéwala prasaja nak tu. Prasajané iraga jalanan. Ampunang iraga puniki mlajah ngléak, ngiring ngléaké prajin. Yén Ratu Ida Dané lakar mlajah ngléak, léna ring aksara ampura. Mengpeng mumpung titiang puniki rauh ring ajeng Ida Dané sareng sami puniki sané kantun seneng punika mamagalan pangléakan, boya pangléakan. Titiang puniki Aji Ngurah Mangkulalang Samiranu saking jagat Senguan Kangin. Misadia titiang jagi maceketok. Amun napi ja kalinian Ratu Ida Dané dé, sané seneng ngamagiang pangléakan aji wegig aneti aneluh anerang jana ngiring titiang misadia. Titiang puniki Aji Ngurah Mangkulalang trah Ida Wang Pang Pinatih, tiang trah Dang Hyang Sidi Mantra, titiang trah Wang Pang Pinatih. Durus malih pidan dados titiang nénten mawaneng, mangkin dados bénjang mati kayang titiang kantun urip. Durus titiang rereh irika ring Senguan Kangin, Jalan Mangku Jiweng nomor 13. Titiang Aji Ngurah Mangkulalang alias Ngurah Pangembungan kita maosang iki. Kéwanten yén Ratu Ida Dané jagi lakar ngamargiang sané kabaos pangléakan liak punika ngiring titiang, titiang ngiring. Mlajah anangga sareng-sareng ngiring mlajah pada dua. Kéwanten yén Ratu Ida Dané lakar mlajah pangléakan titiang misadia. Jaga-jaga ben pidan dados. Misadia titiang, titiang wanengan titiang niki ampun aja sampai 2 hari. Aminggu wanengan titiang. Yén Ratu Ida Dané dadi-dadi puniki uning ngamargiang aji wegig aneti aneluh anerang jana kantun dalang Samiranu urip aminggu. Jeg pastiang titiang niki ring jagat Bedulu tan wénten liak. Nah, pang ten nyanan napi wastane ampura pang banget, pang ten nyanan mapiran-piran, adi di Bedulu kan undang, san-san titiang lakar napi wastane marwa daksina titiang. Uling kangin kelod kauh kaja tengah lakar undang titiang. Oh, oleh nang undang, oleh kamane sampai ada ini. Lihat teman. Main, main. Iya, itu maksudnya, ya. Bilang tiang dugas nu truna cenik itu terlalu. Melali ditu di Pengkolan, di Banjar Taman, peh mara jam 11, bang lepak bojog ditu, jani nu binan bojog Banjar Taman lagi. Main ya, Banjar Taman. Sang sepalan lagi mangku dalang, papak, uli dija kena, hé. Dan cendokan tiang, cendok, hé, rebut orang mangku dalang. Yén saja kena kalakan ngerti, anu sing rahayu. Mangku dalang, mamang mangkin riki. Oke, itu ini udah mati itu. Lihat Tuan Ayu. Wah, demen pesan mati ngajak mati. Dan itu dari Wan Ayu, liu sajan, koné nak dua dadi céléng, dadi kuluk, nang udiang bobang, dadi jelema, dadi manusa, bin dadi beburon. Amat nista kenah itu. Nang seken-seken nang raga melajah, yén kaseken melajah ngeliat. Mai kasengguan melajah ngeliat, sing perlu mayah, tiang pastikan dia ratu dan bisa. Ada bos nika, titiang dia melajah ngeliat, pengliat kekéngkén. Dadi apa kal kayun ni mai? Mirip ngelah guru yang paling hebat, nonton. Sing makiring murah mangku dalang, duk ruwet-ruwet dini di dalang ni, dipecah aku. Kali apa ben bilang tadi, kewala diolas, dosan apa parang, kalau pedang murah mangku kalah. Pastika pedang mangku kalah, amun apa sakti wong sinunggal. Yén orang koné di sana di pencak silat, di PT nawan, di PT, di PT. Nah, orang dan satu, dan dua, dan tiga, dan empat, dan sasur. Diragi yang dan kawan-kawan itu dia perhatikan kalah. Lihat tengkulak, main. Wah, ini tengkulak ini, apa. Marah muni ya dia doa, tuh, lu pesan gitu. Sekarang ada yang main aku ngajak dia, kesemuan, udah sekan-sekan, nah. Siapa perlu beli? Yang sekarang ngajak Aminu pasti yang bisa melihat ini. Lihat pejeng, main, pejeng, main. Papa murah manggaran ini. Misalnya tiang mau ketemu dari paling jagat, badulu, badulu kan orang inang lihat kebah. Main babai bisa, main makenap genap bisa. Ngiring. Ratu Ida Dané sareng sami. Sampun iriki Bapak pepulun ida. Ipun unturan puniki sampun iraga sikiang ngriki. Tunggalan ngriki ring kayangan jagat. Mangda dados iraga siki. Asiané punika kakumpulan antuk Ida tapi pepulun ida pepunturan pangada sasiki. Awinan iraga ngelah kayangan tiga. Awinan iraga ngelah rong telu ngelah kemulan. Ngiring niki matiang. Sampun raga masuk aliran kéné, aliran kéto, dong-dong iya. Bin misi aliran kecas, mekejot kawan teh. Yén bamuni waris Ida nak lingsir. Waris ragané sampun katami puniki. Riki raga tunggalana ring kayangan jagat, sané kabaos kayangan samuan tiga. Samuan. Mesikang cikian, mesikang bu, apa ngado satu sik. Ampunang iraga cek latah nyepan kangin pang kauh puniki. Yén jati-jati kadi apa tiang wau. Uning jati ratu Ida Dané pangliakan. Jak punapi cek kayun Ida Dané. Titiang misadia nyanggra sampun malih. Jangan percaya terjadi raga man liwat jaban burung ini, raga jak prajani, raga ngolah ngiring ditu. Dini prajani, raga dadi pemangku, nanti ketapakan. Liwat dadi tapakan, tapak tepek, kamu selesai. Nyén jelas dadi tapakan, ngawi-ngawi. Mai ngaku dalang, ada apa? Ngolah tapakan ngiring dini, ngiring ditu, mangku dalang, coba ada apa nih? Kalau yang cukup saja, nunas sampura ngiring, saja ngiring. Beliau bener nawang sastra. Makejang genduk pinarah pitu nawang tawang, ke budak kecapi tawang, makejang maka tawang, kewala tatra ketelu tawang, pesajiané jalan dini. Pun, pun aja. Melihat napi ngiring nunas ida ring Ida Sang Hyang Paramawi, gumanti iraga nunas, mangda sareng sami prasida rasa rahayu, kedek pagenyung sagilik saguluk sabaya anu. Inggih, kanggiang kadi apunika atur titiang, titiang, titiang luntur, Aji, Aji, Aji. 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 Niki wénten wantah puja. Gung Biang Segening mriki kalih niki wedangan wénten kalih wujud sané kayuné durus. Jam 4 mangkin niki, yén ten mursidang mriki, irika ring, rika ring sétra kantos, durus. Sané nénten guru yang penting, ledang niki keluar dumun pang prasida niki, wantahné lancar niki. Sané di belakang niki, ledang niki keluar, keluar sampun, harus keluar gitu. Apa nih? Ini apa nih? Ya, gini ya. Pikiran lautan anu. Durung nggih, nadang pamit nggih. Langsung belok kanan. Ya, balik. Sini, ya, ya. Ini, ini, ini. Ini.